Ei menu ziyán niki uçí aibó, ei menu yíanor mazé onorá dekór view, sort by, refresh, new, display setting, gadgets, personalize. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome back to our Rohingya Knowledge World channel. How are you, my dear brothers and sisters? Alhamdulillah, I am doing great. I am Muhammad Ayaz. I am here today again with a tutorial video lesson of basic computer course. Hás gorí onorálla aziya basic computer course or lesson 3-r sobok loiyóre házir óiyi. Hás gorí basic computer course or lesson 3-r dase tutorial video mazé añára saiyúm de kiyén hoilé, añára ziín niki monitor screen asé, monitor screen or e side ottu ziín niki onorá icons ókkol asé, icons baade icon sára zagar mazé zodi ki añára uggúa right click or zodi ki di dóile e time mazé ekkán menu ki gorí aibó, uçí aibó. Ei menu ziyán niki uçí aibó, ei menu yíanor mazé onorá dekór view, sort by, refresh, new, display setting, gadgets, personalize, iín hás gorí añára aziya añárar e sobok ibár mazé dase lesson 3-r tutorial video mazé e iínor babote ki goijjúm, añára cíkiyum. Saite óile cúrur mazé monitor screen ziyán asé yíanor mazé añára e mouse pointer or dase icon sára zagar mazé ligiyé, lizai baade e mouse or dase right click or di. Right click zeton añára click goijjí, e time mazé añára view cúrur mazé aiccé. Tóile cúrur mazé zeén niki aiccé, yían óilde view. View mazé zeton ligiyé añára mouse pointer or e time mazé e dhákottu arekkán menu ki gorí aiccé, uçí aiccé. E time mazé menu yíanor mazé añára dekídde large icons, medium icons, small icons. Yárfore dekídde auto arrange icons, align icons to grid. Yárfore show desktop icons, show desktop gadgets. Tóile hás gorí añára cúrur mazé añára hás gorí view r part ziyán asé yíanoré ki goijjúm, explanation diyúm. Tóile view mazé cúrur mazé ziyán niki large icons hoór, ziín niki onorá ere icons ókkol dekór, icons e iínor zodi onoráttu zodi ki boro gorí, large gorí zodi ki saitó mone hoó dóile, e time mazé añára large or mazé mouse pointer ore dase lizaiyóre, añára zodi ki left click ore zodi di dóile, e time mazé icons ín ki ói zaibó, bodda bodda. Zeén onorá dekór, ere icons ókkol beci bodda bodda ói giyé. Icons ókkol onorá dekór, dhoóñr dhoóñr. Tóile añára age zendilla accíl endilla icons óile, tóile óde óde añára right click diyum, right click diyóre view mazé lizaiyum, lizaiyóre dase large icons, añára medium icons, small icon. Zodi añára medium icons di dóile e time mazé medium táibo, icons ókkol medium táibo. Zodi añára abar right click di view mazé giyé small icon di ki ói giyé, cóñço ói giyé. Tóile en óile añára ziín niki icons ókkol asé iínoré cóñço, mazila ar dhoóñr goittó sailé añára view mazé lizaiyóre large icons, medium icons, small icon or mazé click dile mottor hín automatic dase ki ói zaibói, cóñço dhoóñr ói zaibói. Yárfore añára view mazé ar uggúa lamattú dekódde íba óilde auto arrange icons buli hoó. Auto arrange icons mani ziín niki onorá icons ókkol dekór, icons iínoré aññí mone goró yían mazé uggúa, yíanot uggúa hás gorí aññí dase e ziín niki icons ókkol asé iínoré aññí lariyóre dase monitor screen or mazé rakír. Monitor screen or mazé icons ókkoloré aññí dase cíñça mikká goríyoré icons ókkoloré ei yíanot uggúa, yíanot uggúa, yíanot uggúa goríyoré ki goijjí, raikkí. Tóile icons híinoré zodi ki aññí automatic arrange ói zagói de endilla, automatic bail ói zagói de endilla gorí zodi rakító saidde óile, hé time mazé mouse or zeén niki right click asé, íbaré aññí dase click goríyum, click goríle view mazé zaiyum, view zaiyóre dase ere abar auto arrange or mazé okay di dóile automatic dase añára yían mazé icons ókkol anílam de, icons ín ki ói giyé, automatic dase zaga borabor arrange ói giyé. Tóile añára zodi ki e auto arrange zodi ki zeén niki asé, íbaré añára dase abar left side dóile ódde añára view mazé zaiyóre ki goríle click dile zaibói. Tóile yárfore zaiyóre añára view mazé right click diyum mouse or, baade view mazé pointer lizaiyum, lizaiyóre dase lamattú uggúa align icon to grid. Tóile align icon to grid zeén niki asé, íbaré añára saitó sailé, cúrur mazé aññí icons hoggúa dase aññí lari rakíyum, lari rakíyum, yían raikkí, íbar uore raikkí. Icons ókkol aññí ziín niki ere, ziín niki zagattú lari félaiyí, iínoré zodi ki aññí mouse or right click diyóre view mazé dase mouse pointer lizaiyóre, zodi aññí align icons to grid zodi ki click didde óile, align icon to grid or mazé mouse pointer lizaiyóre zodi click didde óile, hé time mazé ziín niki aññí zagattú lari félaiyí, e zagattú loijja táibo, kintu híin dase hondilla táibo hoilé, ziín niki icons ókkol asé, icons híin loiyóre sáre dase endilla ek line or mazé ói zaibói. Tóile en óile añára hás gorí, like, mouse or right click diyóre view mazé mouse pointer lizaiyum, añára align icon ottu dase ki goríyum, lefélaiyum, loi baade abar view mazé zaiyum, view mazé zaiyóre dase añára auto arrange icon mazé di auto arrange ói giyói. Tóile yar fore zaiyóre añára hás gorí view mazé zaiyóre, view mazé añára auto arrange icon, align icon, yián asé añára zani faijjí. Yar fore lamattú show desktop icons. Show desktop icons mani onora ere desktop or mazé din icons asé inore dekór. Tóile añára zodi ki desktop ore icons asé dinore añára no deké fán gorí zodi ki añárattu saito mone hoó de óile e time mazé añára view mazé zaiyóre mouse or asé right click gorí di, mouse or right click gorí dilam, right click diyóre view t loi gelam, mouse pointer view t loi zaiba zodi ki añára zendilla niki show desktop icons asé ibar mazé zodi ki añára left click gorí zodi okay dile e time mazé right click gorí zodi click dile e time mazé hondilla zaiboi, zin niki icons asé in ki zaiboi, hazi zaiboi. Tóile abar ana foredde óile mouse or right click diyum, right click diyóre view loi zaiyum, loi zaiyóre asé show desktop icons or mazé añára left click diyum, left click dile borabor ki ói giyói, ai giyói. Yar fore añára abar de asé saiyum añára right click diyum, right click diyóre view loi zaiyum, view loi zaiyóre de asé lamattú show desktop gadget. Tóile zin niki desktop or mazé onora gadgets ókkol dekór, e gadgets inore ya añí zodi ki ki goittó saidde óile, mani no deké fán gorí ore zodi aito saidde óile view mazé loi zai, añí show desktop gadget or mazé añára click dile in ki ói zaiboi, hazi zaiboi. Abar aito mone hoó de óile ódode right click diyum, view mazé loi zaiyum, loi zaiyóre de asé show desktop gadget or mazé añára click dile mottor e time mazé ki ói zaiboi, in de asé automatic uri aibo. Héen óile hás gorí añára view mazé zin niki de asé options ókkol dekór inor babute añára cíki faijjí buli acá gorír. Hás gorí yar lamattú zendilla niki asé iba óilde sort by. Sort by hoó de zin niki icons ókkol onora dekór, icons inore zodi ki añára arrange goríbolla hondilla aññí asé hondilla zat loiyóre arrange goríyum, naki nam serial motab de asé arrange goríyum, naki size loiyóre arrange goríyum, naki de asé item type. Item type mani óilde asé, ere mesal photo line asé de photo line e, mani photo de asé part asé de photo part, mani endilla document or part document, folder or part folder, endilla application or part application goittó saidde óile, e time mazé añára item type óibo, endilla date modified, date modified mani óilde, endilla date muzin de asé goittó saidde óile, cúrur gun, furanun de asé, ek dháke zaiboi, baade asé endilla fore din niki install goijjé ek dháke zaiboi. Tóile endilla date muzin añára goittó saidde óile farir. Hás gorí sai añára gorí saiyum, en óile añára ze time mazé añára view, sort by mazé loi giyí, sort by loi zaiyóre name, name or mazé asé de, e time mazé name muzin ki óibo, aibo. Zodi ki añí sort by zaiyóre de asé size loiyóre saidde óile, size loiyóre size muzin ki óibo, arrange óibo. Size muzin ki óibo, ere size muzin arrange óibo. Tóile en óile yar fore zaiyóre añára arekkán sort by zaiyóre de asé añára item type zodi dile, e time mazé item type ki óibo, item type de asé endilla ki óibo, serial muzin item type, zin ze item, e item de asé serial muzin ki óibo, ói zaibo. Zodi yar baade añára right click diyóre abar de asé sort by loi giyí, sort by loi zaiyóre zodi ki añára date modified dite óile date modified muzin de asé ki gorí aibo, uri aibo. Yar fore areggwá zendilla niki asé, iba óilde refresh. Hás gorí refresh hoó de iba óilde computer or mazé añára ze hono hás goríbar cót, ze hono de asé endilla honókkan hás goríbar cót mazé añárattu computer or de asé ziyán niki monitor or screen or mazé mouse pointer or icon sára zagar mazé loi zaiyóre añára zodi ki di dóile, right click di dóile, right click diyóre ziyán niki refresh asé, refresh ore zodi añára barbar barbar ki gorí dóile, click di dóile, hé time mazé añárar hás íba ki óibo, salu óibo, endilla hang gorattu endilla de asé ki óibo, mani hang no goríbo. Hás gorí refresh donor zoriya de asé computer ki ó, saf ó, computer saf ó, zenne ki añára mobile or mazé ki mari, refresh mari, héndilla de asé ki ó, refresh óibo. Zenne ki refresh di hobbar diya foribo. Hás gorír gorír, mani endilla refresh de asé añára ki goijjum, click diyum, refresh or mazé aní click diyum, refresh or mazé aní click diyum. Hás gorí onora aziya basic computer course or lesson 3 tutorial video view, sort by, refresh or babute onorare cíka giyé. Onora inor babute cúndor gorí buzí faijjó buli acá gorír. Tóile foror de asé lesson 4 mazé lamattú zin niki asé inor babute añára ki goijjum, cíkaiyum. Lesson 3 tutorial video re onora diyan diyóre, time diyóre saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.